back to my channel. So jangan lupa video hari ini aku mau bikin diskusi, tapi maaf ya slow. Terus kalau kalian mau tahu sini tulisannya, kalian bisa lihat. Selanjutnya kedua, ini aku beli. Sama ketiga. Yang terakhir aku punya milk mas squishy. So yang saya tanya teman-teman gimana sih cara skornya di bawah itu merah ada susu. Jangan terus kalian pencet dan gak perlu lama, kalian bakal tahu semua video. So bye.